Fy enw I yw Carys Chambers a rwy'n newydd raddio yn peirianneg mecanyddol. Beth gorau am Brifysgol Abertawe yw naws yw amgylch y lle a mae pawb mor hapus i helpu chi unrhyw beth chi moyn wneud. Mae lot o hwyl a sbri amdano'r lle fyd a lot o pethau ffantastig i fynd gyda'r ochr academaidd. Nes i gymryd ran yn lot o glybiau yn amser i yn Abertawe. Y gymgym nes i peth gyda a hefyd frisbee. So nes i ddechrau wario frisbee. Oedd un o'n merched yn byw dy fi yn captain. So nes i o'na am sbel fach ond sa'n credu oedd e peth i fi. Yn ystod yn amser i yn Abertawe wedi cael andros o gyfleoedd. Fi wedi bod i Canada a byw gyda Sir Terry Matthews am cwbl o wythnosau. Fi wedi cael llefydd gwaith ffantastig yma. A hefyd, fi wedi cael cyfle i siarad flan 200 o bobl gyda fel Swansea Employability Academy. Mae wedi bod cymaint o gyfleoedd yn fwy na just academaidd. Mae wedi bod yn wych. Fi'n dechrau gwaith yn Tata Steel yn Port Talbot yn mis Medi, so fi'n gobeithio bydd digon o hwyl a sbri fel fi wedi cael yn Abertawe fyna.